Hello, my people. This message na to Benny Omo Edo family, parents. I just want to do this video because, na wow, my people. Things dey happen. Una know say she just travel go Oma, she and her husband and the son, the husband, they travel to Oma. Una know say na Oma na she for first start life. She first travel go Oma, go look for job from Nigeria. He come stay there, come dey work. He come go carry his husband, come from Nigeria, come Oma. They come dey stay. So why I dey talk these things so, my people? This lady na very hardworking lady. So some of us go be say we don first work for company, we don first stay country, you know, we comot, we say we wan come back, come see the people wey we meet. We wan come see, but we no fit go where we for work again because we don shit, use paper take clean nyash. You dey feel me? But this house is not like that. I must give kudos to the parents that take care of Benny Omo Edo and the family. The parents, they did a great job. God will bless the parents. My people, please share this video if you never share am. If you never watch my video and share, because the way she do, she carry everybody along. She's so nice. She's so caring. The mama really deserve this UK wey they come, because I know say she also go to Nigeria, go follow him mama and him papa enter flight come, so that if they dey come UK, e no go stress them. He follow them enter flight. He drop them, put for UK for his senior brother for UK. He come still travel go Oma, where she for start life. Her husband go buy am diamond ring for Oma. So my people, now just make I carry this video. This life, eh, is good to be good. It's good to train your children the way you want them to grow. Yeah, it's very important. Train your children, but at times, na the children wey wan still learn, na dey learn o. The children wey no wan learn, no matter how you try to tell them, see how life be, see how things, they no go still listen to you. That is the only difference. Why some, they dey listen. So, my lovely people, I'm really happy to share this news with you guys, and kudos to the parents. Good parenting is very good. If you train your children very well, anywhere where they go, they will be good, they will be useful. People will love and appreciate and support them. Yeah. Look at Benny Omo Edo. He go to Oma. Both black, both colleagues, all of them, they go to airport and wait for her to celebrate her. You see? That's what life supposed to be. Good name is better than riches. Good name is what? Better than riches, my people. That is life for you. So, my lovely people, I will be ending this video. Please, if you have not liked and share my video, please do comment and congratulate Benny Omo Edo and the family, because I'm really proud of the parents. God bless Benny Omo Edo and the family. Thanks for watching, guys.